дикача хӀаманца амар ца дича, во дар ма де ца аьлча, бакъдолча хӀаманца харцдар ма леладе ца аьлча, моллагӀча хӀаман сабар де аьнна амар ца дича, уж диъ хӀама ца леладича, доаллаш дац. Дала Къуръанца малхбуза ламаза ханах дув буаш хьайоах, деррига адам хӀалаквахам, уж диъ хӀама шийгахь шоашкахь доацаш вац. Иман дилла хила веза, иман диллачул тӀехьагӀа, шоаш иман дилларца, цу тӀа шоаш иман диллачул тӀехьагӀа Ӏамал еш хила веза, бакъдолча хӀаманца васкет деш хила веза, сабарца васкет деш хила веза, яхаш Дала кхайкарал ду вайна. Дала ший раьза волаш долча хӀамаш шийгахь долаш болча ший лаьшка долда вай. ДӀаяхар дӀа ца эцаш хьай дог дале, хье хӀалакхиннарг халахь. Дала йоах аьнна хьааьлча, кулг узаш хьо вале, хӀалакхиннав. Хьа ламаз дай, хьа марха кхаба, хьа фуннагӀа дай, хӀалакхиннав. Вайна юкъе нах ба цхьаккха хӀама бакъ ца деш. Хезадар из, дукха дувцар цар. Дера дувц оаха, Дала дӀаала яхар. Дала дӀаала яхачох 1% ма яхар цхьа. Фу де деза, вала ма везий са, оаха цӀаваха ма везий са, фу де деза аьнна хьахоатташ цхьа саг ма вац. МоллагӀа базара вода саг, наькъа вода саг, ара вола саг, набахте боккхий наха тӀехьа вода саг, миччахьа ара вола саг. Цига хиннача сага фу де деза, фу дикагӀа да сона, фу дахьа деза, фу ала деза, аьле дагавоалий? ТӀаккха вай укхазара долхаш дола нах, вай укхаза лутар долаш вац дера. ВӀаьхий вар аьнна, къе вар аьнна, молла вар аьнна, лор вар аьнна, вай лутар долаш вац дера. Вай ха чакхъяьлча вац долаш вац дера. Дала иман чу долаш мара, дахар кховхар ма долаш. Дукха хьарам хӀама даьржад вай заман. Къаьстта дахаш арс гадина Ӏамал ийцар вай. Даьржад дата. Шо мо Ӏахаш, шо ваьгӀа, шо мо. Хийра мара, цхьаннена дӀаваза даре хьо там. Цхьан сага да. Кредит эцар мел хьарам да, кредит даар мел хьарам да, йоал яар мел хьарам да. Из Ӏояздеш, из йоал Ӏояздеш вагӀар Дала хӀалакваьв. Цига теш эттар Дала хӀалакваьв. Из хьайийцар Дала хӀалакваьв. Из дӀадалар Дала хӀалакваьв. Хьаваьхке хӀотта, иштта къинах даьржа вай мегаргдац, хьа кхы ялла со хьажашка яхар, чӀоагӀа аьттув баьнна хьаийцар аз. А вай дегӀан даха шо, жожагӀате мишта яр, Дала хьалхашка яйта вай. Вай Дала йоах яхаш, пайхамаро хьадувцаш долча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, къудси долча хьадисагахь, Дала тӀом дӀахьийнаб, Дала тӀом бергба аз аьнна, тӀом дӀахьийнаб йоал ийеш болча наха. Йола ахча тӀехьа. Кхунах да хьан да яхаш жо. Шо хӀама да. Мел кхераме боху хьо. Цунах пайхамаро хьаяхар, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цунах хулаш дола къа, цун ирчал багах дӀаювца ховргдоацаш адам ирчал я. Кхоа да дегӀе. Хьа йоккха саг йини. Ва хьо кредит ийцад са, йоах, са пенси хьакхетта. Ай, да, хьо раьза хиннаяр яхар гӀалгӀаша хиннай, аз фу дергда, хиннай, аз хиннай. А ца кхетарг да из. Жожагӏатен цӀи йиш йоаца. СагӀа дехар эхь дац, кредит ца эца. Йоал ца эца. СагӀа дехар. Да сона алар: «Ва, са бусалба вежарий, кӀалвисав со», алар. Даьла гӀолла хӀама хьадар чӀоагӀа аьнна болхаш. Боккъала Дала ма де яхаш дола хӀама, Дала ма де яхаш дола хӀама вай диц ца дутте, Дала де яхача хӀаманна вай дӀатӀехьа ца довле, кхы цхьа къамаьл де мелаш санна дукха ца Ӏас, ала веза хӀама хургдац хьона укхунах. Ӏа дӀа мел хьоадаьча хӀама хургдац хьона. ХӀама хургдац. Иман дилла дале, Даьла цаӀ веш дале, пайхамар бакъ веш дале, устазашта тӀехьа долхаш дале, къематдийнах тешаш дале, йоал хьарам хилар, эца йиш ца хилар, цунца болх бе йиш ца хилар, дӀаяла йиш ца хилар, кӀал отта йиш ца хилар, поручительство е йиш ца хилар. Хьа йиш. ЖожагӀатен цӀи я. Дала цунах хьалхадоахалда. Оаш ийца дале, дӀачакхдале. Амма фу чакхдале. Даьла делха, делха. Дехке ду. Цун ма хӀама дац яхаш. Вай дӀахо долу, вай долу. Массанена ховша. Дала тӀом дахьийна яхаш. Къаьстта кегийча наха яхар. Кредитни система тӀа дулкъан латтаргда машинаш ийя, трактораш ийя, хьалларгдар, хьалларгдар, из кредит болх беш вола саг ва, хӀанз де дӀаарагӀа дола, ший хӀама дола, дола, дола хӀама. ВаллахӀи, тайпара оаш дай, Дала из хьарам даьд, хьанал даьд хьажа. Дукха дийша кегий нах ба вай. ВаллахӀи, хьамсага, гӀадузага, Ӏилма дийша, факъихӀ волаш ха. ВаллахӀи, базар еш вола саг ва, ший еш йола базар, ший хьарам, хьанал я ха. Оапаш бийца, доацар дийца, ший йоаца хӀама хоастаяь, цо йохке, хьарам базар хилар цун, гӀалат хилар. Укхазара хьаийца устагӀа укхаза Ӏумарга. Укхаза хьа ца хьаваьнна, аз зӀамига волча хана денз чулоацаш бер яхаш нах ба. Со фу аз? Ма чӀоагӀа Даьлах ца кхераш саг ва, молла вале. Ма чӀоагӀа совесть дӀаяьнна ва. Ма чӀоагӀа эхь-хетар дӀадаьнна ва. إن لم تستح فافعل ما شئت. Хьо, из цхьа пайхамара заманашка хьо хьо. Хьайна эхь ца хете, хьай безам бар делахь. Э, дӀагучавале, валар ма дий сона, цун хет, а дика. Я Аллахь. Хьай безам бар хьалела деш, фу да Ӏарас гаьна, салам алейкум, я Аллахь. الحلال بين, хьанал дар гуччахь еррига хьадалар. Хьарам дар Ӏадалар. Хьарам чу, хьанал чу, ер иштта я, ер иштта я, ер гонахьа гаргга. Хьарам дар хьалела деш, цу хьарамча хӀаманца сагӀа телаш, цу хьарам хӀаманца хьажа вахе саг дӀаэттача, цо хьавена ваьлча, хьа хьавар хӀалакхилва, хьо хӀалакхилва оал. Эй, да, о, вайн. Дала хьарам даьча хӀамах цхьа локъам хьаюве, 40 ден Ӏибадат даьле хьалдолаш цхьа локъам. Да, ший хьарам долаш. Деррига кагийча наха дуӀа дукха хӀама, боккхийча наха къонах цунах хӀама хац. Укх дунен чу мел вола саг цу интернетаца, цу телевизораца, е гунахь даьд, е гунахь даьд, адам Ӏеха деш ва. ХӀана ахча да а доацаш, хьада моттиг йоацаш, дошо мо вола зӀамсаг ва хӀама, ший из хьавийца хьавоагӀа. ТӀаккха дӀакӀал дӀавахача моттигашка, хьанех фу ийцад, манех фу ийцад, цу кӀал валас хьабийцад. Ахьа, фу да, самун цар ийцад. Де цхьа саг, цхьан сага хьалар, жожагӀате кулгаш дӀачумар волаш вац. Ший-ший ма. ЧӀоагӀа, укх заман чӀоагӀа даьржа, даьржа. ЧӀоагӀа дӀакхайка денз ца долаш, хӀама да аша кхайка. Саго ахча дӀалу, ахьа, ер миллион ахча да вай. Хьахинна кхайка юкъ ба вай ер. Из хьахинна пайда хулаш мо зе хилча, нийсса ахча зенах юкъе хьоадеш. Пайда санна зен юкъе водаш хинна веза. Иштта мара дӀабехк луш бац из мара. Пайда хуле ахча хьаийдеш долаш, зе хуле декхар хьадоаккхаш долаш дац. Массадола хӀама вайна латташ дола хӀама. Ца ховш цхьаккха саг вац. Ца ховш цхьа кагий нах хургба. Цудухьа цу кагийча нахага аз яхар цу курдитах, цу дийнахьа доацаш дола хӀама лорале шоаш. Дала яхар де хьажа шоаш, цу да аша яхар. Дала деза вай. А воккха вар, зӀамига вар, лоха вар, лакха вар аьнна гӀулакх долаш вац Даьла. Дала нийсдолда. Давай. Сона пайда даларе аьле, сага моллагӀа хаттар чу вахча. Сона пайда даларе. Давай. Фу алам, алам волаш. Боже, ицали шах дали. Хьа и, Дала хьарам даь хӀама реза ма де. Вай Даьла Ӏазза ва жалла вайна тӀехьа луш волча хӀамах Дала лорадолда. Джамалейл Карбулат. Ужахов Аза, Сипсо. Султыгов Руслан, Карган. Бокова Люба, Тукшдари. ВорхӀ сага дакъа ламаз де аьннад вайга, раьза дича. Дала хир, Дала кашка. АллахӀу акбар. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لنا أيسر الشرائع بأفصح الكتاب، وبعث إلينا رسول المختار من أكرم الفضائل والشعاب، فبين لنا مصالح الدارين بأبلغ البيان وأوضح الخطاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، اهربوا عن الدنيا، فإن الدنيا مكيد مكيدا، ولا تضيعوا أعماركم، فإن العمر قصير قصيرا، وتهيئوا لوحشتكم، فإن الوحشة طويل طويلا، وبادروا إلى الخيرات، فإن الجنة لذيذ لذيذا. قوله سبحانه وتعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. أجمعين، آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر.